Roedd y rhan fwyaf o Afonydd Cymru yn arfer llifo drwy goetiroedd brodorol. Mae gostyngiad yn y nifer y goed, ynghyd â newid hinsawdd yn cynyddu tymheredd afonydd. Canlyniad hyn yw bod llai o ocsigen yn yr afon, a bod pysgod a mathau eraill o fywyd gwyllt yn gallu marw. Mae coed ar y glenydd yn bwysig am ei bod nhw'n taflu i cysgod, ac hynny'n cadw afonydd yn oer. Mae'r dail a'r pren sy'n disgyn o goed i'r afonydd hefyd yn rhoi cysgod a bwyd gwerthfawr i fywyd gwyllt. Mae coed yn helpu i sefydlogi glan yr afon. Mae gwreiddiau'n dal y pridd yn ei le ac yn arafu erydiad. Mae nhw hefyd yn arafu dŵr ffô o'r tir ac yn creu parthau clustdodi sy'n helpu i amsugno maethynau a llygyryddion a'i hatal rhag mynd i mewn i'r afon. Rydyn ni'n gweithio gyda thirfeddianwyr i blannu mwy o goed brodorol geryn afonydd yn y llefydd cywir. Bydd hyn yn ein helpu i ymdopi'n well a newid hinsawdd. Mae coed geryn afonydd o fydd i fywyd gwyllt a phobl. Natur a phobl yn ffynnu gyda'n gilydd.